Kual é? Tudu trankuilu, boas horas. Sta li em diretu, ta spera ma imajen sa ta bai diretu, ma son tanbe. Nhos ki sa ta txiga so gosi, es vídiu sa ta ser fetu em diretu. Nton ta ba ten riasons di inskritus na komentariu, nu ta riaji. Bo tanbe, N ta konvidau a odja, talvês es é asuntus di bu interesi ki bu pode da bu opinion. Nhos ba ta txiga. Benvindu ken é ki sa ta ser nos primeru asisti es diretu, fla la si son sta la dretu y ba ta dexa bu komentariu, fla la kal ki pa bo é asuntu di mumentu na nos panorama, kal ki é bu ideia, kuze ki sta fladu, dja dura nu ka faze es kuadru li, asuntu di mumentu, dja dura nu ka faze es live li, nton N atxa por ben entra live, obrigadu pa nhos tudu ki sta li, dja nu tene 30 algen em diretu, obrigadu, nhos ba ta poi gostu. José Lomba, qual é mos? Mo ku sta? Tranquilo? Para N poi câmera pa li asi un komentariu pa li ki ta sta, asi N ta faze un reason mas interesanti. Edmilson, tem mais uns asi, ki N ka sabe kuzê ki signifika. Kuzê ki signifika kel emoji li? Ken ki sabe fla? Xepa mo. Sta cool bro, sta li na zona, na Tarrafal. Hoje kuzê ki N faze? Hoje segunda-fera N bai pa praia di mar. Nton, dipôs N entra kaza, gosi sta li pa N faze un live, asuntu di mumentu inda N ka faze. Nton, kuzê ki sta ta faladu pa la? Kuzê ki é asuntu más badaladu na redi sosial ô na nha zona? Na nha zona asuntu más faladu é kuzê? Xama. Ya, si alguns akontisimentus ta kontisi li pa zona, ma talvês é ka pertinenti ben partilha ku nhos na live. Onti foi dia di mudjer kauberdiana. So, felis dias pa tudu mudjeris, nhos dia tudu dia, sima ta fladu ka na koru ki omi ta da. Ya. Angelito, qual é? É modi, kuzê ki ten oji? Oji ten anos, bo ki sa ta entra, nhos ba ta fla di undi nhos ba ta tekla, pesoal, na ki parti di mundu nhos sta. Oji ten nhos ki ta kumenta, ta dexa alguns sujistons, temas pa nu aborda, pa nu fala di forma tranquilex, ok? Rafael Fish, kampion. Fábio ta fla, Qual é, qual é? Qual é ideia? N obi fladu manhan ten festa ladu la Ei, bu kre buleia Ken sabe ti ki txiga la Dja N skese É un letra ki N faze Ya, Fábio, kanpion Edmilson Tranquilo, tranquilo. Ah, significa top? Ya, é verdade, top, ya, é verdade, é verdade, é verdade. MC Money, Money, MC Money fla, partilha nhas trabadju tanbe, bro. MC Money, bu ten algun múzika ki ta fla Money, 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 certamente. Fora maltas logo ki ta ben inísiu, ku nomi di MC é kel múzika ki es faze logo na inísiu, ki es atxa ma é más badaladu ki es ta kaba poi nomi di MC. Abo kual é es es MC Money la é pamodi bu tene txeu dinheru? É pamodi kual é kual é ideia? Splikanu la. J3 fla mundu sta na mundu ta anda ta bai ta trankuilu sta pa dia. NL Gang Family boas boas maltas di NL Gang rapazis txada tendas tenda N sabe si ken ki sta ta fala li sta na tenda ou sta na Europa fladu la. É sin pesoal, asuntu di mumentu, kal ki é nhos ideia, kuzê ki sta ta fladu más txeu na mídia, kal ki é nhos persepson about this? Julé Lomba ta fla, ami N sta li so ta kume manga. Bora ba, kes kuza la ku ta fla na live mos. Kes kuza la bu ta kume bo so, kume boka, kume kala boka, bu kume un kuza si ki ta fladu. Asi ta midjor não? Luz. Pessoal, eles devem estar mais na produção de vídeo também, se tem algumas produção de videoclipe, já começa a fazer algumas produção de videoclipe para alguns jovens talentos. De que fala, se nós querer para não produzir vídeo juntos, isso era fala também. Dia que tem tempo, não terá sempre minha moral, ok? Ontem por acaso foi um dia cansativo, N panha un imajen, parti di imajen di un grupu ki sa ta surji li na Tarrafal. É ses primeru trabadju, ses primeru múzika, un tema super interesanti, super fixi. Nton sa ta daba es apoiu na panha imajen. Tanbe la noti nu bai panha imajen di Carter MC, el sa ta pripara si álbum, nton el kre traze videoclip, sa ntende, pa tudu kel ki é faxa muzikal. I nton antis nu panha. Nu bai un cheesesteak, fika txeu interesanti di noti, primeru bes ki N sa ta panha imajen asi pa videoclip a noiti. N kurti di speriensia, kualidadi tanbe foi top. C'est ça television. MC Money fla, bo sempri bu ta fazen kel pergunta la, ke ke ke. É, brada, bo kes tipo nomi la ta sugista alguns questões, bo ta entende? Imagina bu ta poi bu nomi MC Money, é, pa nu pergunta si ten dinheru, si bu dizeja ten dinheru, si bu ten banku. É pa nu sabe. É, NL ta fla, ya, nu tene novidadi na kanal, vídeo novu. Acho ki N txeka un vídeo ki foi fetu, acho ki na França, no? Pa kel ki N persebe, ou sei di kel ki bu sta ta fala. Moni fla, bu ka sta gosta di dinheru ou modi? Ken ki ka ta gosta di dinheru? Kenha? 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 Brada, ken ki fla ma ka gosta di dinheru konta mintira. Mi tanbe N ka mutu gosta di dinheru, sabe? Mi N ta fla klaru, si ten kuzas ki N ka ta gosta, talvês éra dinheru pa ka izistiba. Pa ningen ka ta fika dipendenti di dinheru, ka precisaba di dinheru pa ten nada. Tipu, sei la. Ka sei si dinheru ben pa djuda mundu o pa straga mundu. Bang Bang ta fla, pregu ki sa ta faladu más. Ya, realmenti onti, axu onti N korda ku sertus notisia ou sertus vídiu di di pregu, algun kuza ki kontise la pa Paris, ka si? Ya, nhos kre pa N kumenta sobri kela? Nhos ten opinion sobri isu? Kal ki é bus otu opinion? Uh, J3 fla, bali trabadju. Obrigadu, manu. Nhos, kual é go? Kual é ideia? Kual é, kual é? Kual é ideia? N obi fladu manhan ten un festa ladu la. Ei, ei, bu kre buleia? Ken sabi ti txiga la N pode... N ta txiga li, ken, ken sabi N pode konkista-u ti txiga la. Ei, ei. Kel otu parti dja N skese. Uh, J. Teresa fla, fala di mundu, mano, feat Teresa Fernandes. É música ki sai, kel acho ki nunca txiga di obi, ou si N obi pasa despercebido. Mundo. Por acaso, alvez, tipo, mi di kes algen ki ta obi más vídeo, más música horas ki sai, só ki alvez N ta sta na nha fase di tranku, di relaxa, sa ntende? Nen ka ta reaji, nen ka ta faze programa. Nton, ta kaba pa pasa despercebido txeu lansamentus, N ka ta kaba di fala, N ka ta traze li pa kanal. I malta sta kobra-m txeu, ma nhos ta persebe ma tanbe, a par disu, N ten otu projetus, N ta sta envolvidu na otu senas, ki N tanbe N ten ki da nha atenson, sabe? Nton, nu ka ta faze tudu au mesmu tenpu. Bang ta fla, N tene novu trabadju di kumédia pa sai en brevi. É pena ki bu ka sta na Paris pa bu partisipa. Bang Bang, óki N ba Paris nu ta faze un sena djuntu, ta bon? N stivi la Paris final di anu pasadu, N ben na na inisiu di dizenbru. Ya, es anu privizon ma N ka sabe sertu inda N ka faze nha ajenda pa pa isu, nton N ka ta sabe dize, bu intende-m? Dja e fla sta kenti, sertu, projetu é txeu. Ya, é kel-la, nton N ka sabe si N debe pidi diskulpa ô nau tanbe pamodi, epá, ningen é ka obrigadu a faze kuza di tipu, mi N ta faze kel ki N ta faze por amor ate enton, pamodi gostu, sa persebe? I ya, nton, ken sabe N pode ben odja fórmula di di faze kel prugrama li di forma diferenti, undi ki ta ten más motivason, ya. Trump Kriolu na kaza, seja bem-vindo, bro. Pessoal, Trump Kriolu também tem canal no YouTube. É, Sala Sal, na Ilha de Sal. Trump, ta spera meu projeto saber direito, tá bom? Eu falo, qual é, Nilton, modi que mocinho está para lá. Mocinho está tudo seguro, está tudo tranquilo. Nada que queixa para ali, pode ficar, nunca sabe. Se Bank, Bank fla, espera só a criola pa N finda kel trabadju li. Ah, ya, kanpion, N sa faze-l ku a criola. É un talentoza tanbe, ta fika fixi. Mas ti ku ben bu da-m fala na Insta, ta dexa-u un SMS la ku nha konta pesoal. Ya, da fala na Instagram. Da un kual é na Instagram. Pessoal, também ta konvida nhos tudu a ba konxe nha nha Instagram, un novu konta. N N perdi kel ki N tinha, nton tive ki kria un new cont, new account. Ah, onti também sai un videoclip ki N produzi, ki N tive prazer di produzi, ki é di grupu di Tarrafal, un grupu di rock, ki é Kobe Nine, djuntu ku ATL y Janice, jovens talentu di di zona ki lansa un múzika ki txoma Bu Kontinua Linda. Dipôs di es live, nhos bai na YouTube, nhos poi Bu Kontinua Linda, Kobju 9, Kobju 9, número 9, Ko Bu Kob Kob C O B J U 9, Bu Kontinua Linda. Nhos ta atxa kel múzika y nhos dexa komentáriu ta fla si, N ben pamodi Anilton Levy, ta bon? Asi pa malta sabe ma sa ta suporta-s enormi. Nton, foi mi ki produzi kel vídiu, fika fixi, interesanti, temátika interesanti, motivasional pa mudjeris, kasi, en termu di autoestima, en termu di akredita na ses potensialidadi. Nton, N ta konvida nhos, dipôs des live, nhos pasa la, N ta skrebe li sin asi pa fika nhos na mimória. Oh. Qual é Siri? Estou ajudando as pessoas a curtirem músicas, programas de TV e podcasts. O que, o que, que você disse, Siri? Não tem problema. Estou ajudando as pessoas a curtirem músicas, programas de TV e podcasts. Siri, tens algum problema? Sinto muito. Qual é o teu problema, Siri? Opa, eu não tenho uma resposta para isso. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Hoje é que dia, Siri? Hoje é segunda-feira, 28 de março de 2022. Amanhã é que dia, Siri? Será terça-feira, 29 de março de 2022. Conheces Anilton Levy, Siri? Aí estão os dados de Anilton Levy. Siri, obrigado. De nada. Siri, pode desligar agora. Para desligar seu Mac, escolha Desligar no menu Apple. Não quero desligar o Mac, quero que você cala a boca, se faz favor. Tudo bem. Tchau. Ok. Foi bom falar com você. Ten un trosa ku algen. Pessoal, ah, gosi ki N lembra un sena. N ten faze un un live, acho gosi N pode konsigi faze. N ta kumesa, N ta kumesa un live, N ta apresenta nhos un site interesanti ki ki N atxa interesanti. Ya, acho ki N skese nomi, ma N atxa-l interesanti. Nton, si N ta konsigi faze live na otu plataforma ki N ta faze kuza di tera. Pessoal, nhos ta txeka Siri ta dan ta fala ku mi. Esa noite. Nhos konsigi obi ta fala, pessoal? Nhos konsigi obi Xantona txomal? Kel óra N ka sabe mo ki nau. Xantona txomal ma qual é? Olá, Siri. Olá, Siri. Opa, olá. Como vai? Me sinto bem. Obrigada por perguntar. Siri, qual é a música mais popular este mês? Desculpe, eu não posso reproduzir isso. Por quê? Opa, eu não tenho uma resposta para isso. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Desculpe, não entendi. Mas Siri, tu compreendes o que eu falo? Opa, eu não tenho uma resposta para isso. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Não entendi muito bem o que você disse. Conheces Michael Jackson, Siri? Aí está o que encontrei. Consegues ler quem é o Michael Jackson? Encontrei isso na internet. Siri, não quero ler, quero que você leia para mim. Podes ler para mim? Não há nada para ler. Como assim não há nada para ler? Conta uma história então. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Desculpe, não entendi muito bem. Siri, podes contar uma piada, por favor? O que o Godzilla come no jantar? O restaurante. Piada, que piada foi essa, Siri? Não sei se eu entendi direito. Siri, eu não entendi a tua piada. Embora nosso intelecto anseie pela clareza, nossa natureza tende à ambiguidade. Siri, essa foi uma piada? Que pergunta interessante. Ok, é pergunta interessante, mas tu não sabes responder a esta pergunta? Isso está além das minhas habilidades no momento. Tu não serves para nada então, Siri. Tem algo mais em que eu possa ajudar? Ok, quero que cantes uma música. Siri, canta uma música. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Desculpe, é que eu desisti de minhas aulas de canto quando cheguei na parte dos exercícios de vocalização. Podes cantar outra música, se faz favor? Ok, se você insiste, ciranda, cirandinha. Vamos todos cirandar, vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. O anel que tu me deste. Epa, um anel. É você, Frodo. Quem é Frodo, Siri? Vejo que encontrei. Mas tu não consegues dizer quem é Frodo? Tem algo mais em que eu possa ajudar? Sabes cantar, Siri? Ok, se você insiste, ciranda, cirandinha. Vamos todos cirandar, vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. O anel que tu me deste. Epa, um anel. É você, Frodo. Siri, tchau, fica direito. Tchau por enquanto. Pessoal, essa coisa de tecnologia ali tá fazendo assim. Duh. Ele é que é bom de cabeça. É que é tão inteligente, se manda pensa. Você entende? Assim que eu fiz. Ele devia ser mais inteligente. Sério. Pessoal, então. Siri trouxe mas. Trump, qual é agora? Você curte Siri? A Joyce, Moxta, Gil, tranquilo. Jay, estas das só que que escreve, cena básica, que lei que usa. E aí, que lá, bro. E a pessoa também hoje assim, tá conseguir fazer aquela live, igual ali, que tá fazendo, onde que tá fazer de forma online, ainda mostra aquele site, e consegui aquele site, consegui fazer, não acho interessante. Me segui até hoje num canal, depois mesmo fazer teste, e por acaso eu mostrando ser um site inteligente, certo? Então, ainda terminava aquela live ali, ali, então eu se consegui fazer aquela live então volta, ok? Da conta com nós. Mas depois nós vamos ver aquela música, a gente não volta breve. Próximo, não esqueça que vai ver aquela música, você vai vir pelo Anilton Levy, bem para moda Anilton Levy, Anilton Levy que manda. Bom trabalho, mas continua, ok? Kobe 9 continua linda, que é aquela música ali que está escrito, por isso tinha fixa na comentário. Mas olha, não é fixar no comentário, então tá features live, então regressa bocado. Ok? Obrigado no estudo que acompanha enquanto nos Talita fala. Foi assunto no momento, embora eu se trazer assuntos para não comentar, que assim como é o hábito, mas espera, amanhã estou a criar aquele hábito que não tinha um mês. Sério, é um mês, não tinha não estava fazendo o live, então a gente trazer o temas para não fazer o debate em direto. One love. A tout à l'heure. Yeah. Tchau. Tchau.